Kadokave korte ingjir donrap atum anta mephun me-et lang kedi. To tangte pini a video abangke Sunday comment box, pini Sunday comment box video selam chenglo, lasi nanglitum comments do-an pusitame neli Sunday arnisi nang reply dunpo video selam pen non lason. Lasi aphrangsi comments langdam sinang, lake Raju Ingti alangli comments langdam nang. Arloso atum nangningje dun abang update ma korte, pinso si arloso si selam rong titi bo. Lake arloso aphan nangningje dun tha pute doji, atame neli abang pupedet, ya de. Mane neli mate arloso si chekrongdet titi ya, jala video along kaselam hadi. Arloso si chekrong pa lason si selam rong titi ya lo. Lapen next langdam ma Pirbita Phangchopi. Pachalai ret titi ma ik. Pachalai ret titi ma ik piat ba. Pachalai ret titi ma ik pa. Oh, funny video ke ni bongso, bongso tame lo ni tame lo. Pachalai ko lo, funny video. Putangte lo kente di. To tangte next langdam sinang. Samir Phangcho. Samir Phangcho alangli comments abangke, nangphan ke ning nangchingsampik ko korte, thekvik nangke, ansose aphrang kangtui angdeng pale thu thekji aphan arnam hirjume nanghangpilo. Thekvik ne, thekvik ne an ba chini dele he korte tu tame, neli abang sono funny video, funny selam kho-o pi he mane, phong selam de mane de, amat pu selampo, langme ne langno ne pusi upload bom jo lapu jo. To tangte next abang langdam ma. Serlongki Kronihang. Chokchitlo, video kaselam abang mesenlo, chorolo nangliphan. Kurvangthulo korte Serlongki Kronihang, nanglitum, nangli video, mane neli video nangli kelangpo, choro parpiklo. To next langdam sinang lake. Sepkon Kathar pu ban de, thek ke thekser ko nang he. Oh, bah pal he di. To ne thekthedet sitame nangli thekpik pu nang kehok choro parpiklo de ho. Next abangke Linso Ejangpi. Langmepiklo ik lapen funny pik an. Kalang ma choro parpiklo de ho. Nangli neli video kelang apot. Lapen funny pik pen. Funny pik, pikpe pusitame funny pik pu an ne pupo. Lapen neli video nanglang apot choro parpiklo. Next ke Elon Don pu ban jodi ho. Amen ta lake nap pen ne kosonlo. London asor ni pine. Nangli lun hai, nangli lun hai hai ke-upload a-channel amen kosonlo. La abangke, neli lun abangke upload jamlo. Bang nihang bang lilo. Labang ne bang lun bang dak neli channel along upload do tam de. Amat kaprek kaprek along ta bang upload lo. Next abangke Harmon Teron puji pon laho. Harmon Teron. Teton purong ada bang iyo. Spelling chokche ada bang la cheto. Harmon Teron pipo. Nangli funny ingnek meme nailo. Ansose selam tha. Oh, neli labangso channel along funny aphansi hok damlo mane funny loksi, funny video loksi upload ji pial laso channel along ba. Lasi ansose neli upload po, lapen nangli tame nanglang bom nanglitum ta de. Next abangke Atur Teron. I watch this video second time. Wow, ko-an he di. Choro parpiklo de ha Atur son aphan ta. Atur Teron. Next abangke Mirso Tissopi, ingnek daklo, ingnek daklo armu hai. Oh, chorolo de armu hai. Nangli, neli video kelang pen nangli kangnek apot, lapen ingnek ver ni muni de ingnek te opran meche tho lasi. Choro parpiklo Mirso nangliphan sitame. Oh, next abangke Bobita Terangpo purong yo. Bobita Terangpi pu ning bon nike. Labang comments abangke, aning ke-oi, aning ke-oi ta medetji lason video langver te. Oh, lake neli chini pu lake. Lasi nanglitum aning oi pulote de aning oi hoi mane emotional yat pulote hedi. La neli video lang ya de neli la la ye. Tame to, choro parpiklo, nangli ning ke-oi mene halaso ahut, lapen la neli video kelang masi ning arong de longle, choro parpiklo de, Bobita aphan sitame. Rukasen Rongpi, Rukasen Rongpi abang pulo, langmesenlo korte, nephan ta nangponji ma korte, nangning oi-e pinpin. Kosonlo ponpo. Mane, neli along video nangselam, nangcherapdun pi-an ma, mane voice nanti, dubbing rapet pi-an. To, tangte, vang tame, na mane neli along vang tame, selam rapet na, charli rapet na, di, ma kosonlo. To, tangte next abangke, Tiras Hanse. Tiras Hanse comments abangke, langmepik anlo akehai, nangli mentusi video kimi upload po ma pusi chonghong dinglo akehai. Funny video kimi bonta pen, bonta ponbom tha akehai. To neli un-an ke nanglitum aphan nangpangnekji aphan, un-an ne neli video selampo, chorolo, Tiras Hanse aphan tame comments nangpidunpo. Lapen adunthu comments lake, Boloram Killing, akimi selam thunoi ti akehai, nangli video lang pen e-ok apran me-isen. Bo, kalang di, pa-an bo neli video pen ta nanglitum ok pran mesensen dolo le di. Choro parpiklo, Boloram Killing, la nelitum akur lo, korte pule hang ta choklo. Choro parpiklo, alangli aphan ta. Robinson Rongphar, alangli comments abang, ning nangchingsampik nangliphan, funny video kasemar kelang mesensen ajo. Choro parpiklo, Robinson Rongphar aphan sitame, nangli, neli video langno dak pen nangkerodunpo, lapen nang, kosonlo po, neli sitame ansose selam interest dochetpo, nangli comments kelong pen. Choro parpiklo. Adunthu comments lake, Rupsajir Kropi, Rupsajir Kropi a-comments abang, ahokvek alam, ahokvek alam thelo akehai nangli kabonda choro parpiklo. Laso comments abang pulote, hala neli isi a-video selam do, hala election apor hala arnisi upload do neli. Ada comments labang. Election dhu hala election nangle si la regional party an chesorsa ret pu apor he laso video alongsi la comment do. Lasi choro parpiklo Rupsajir Kropi aphan sitame. Lasi kadokave Karbi Anglong arat Karbi, neli video kelang atum an aphan sitame choningrilo, hala comment abang nangpidunde tino neli arui abang, Sunday Sunday arnisi, lason video selam pen comments abang nanglitum nangkarju ateng pen neli nang reply dunji an un-an bor-ipo. Mane nanglitum la pini nangkarju dunji ason do pulote la comment abang nangkebat detnon, nangthan detnon pare neli la Sunday Sunday arnisi, nangthan thanpo la mane, video selam pen nang reply dunpo. Lasi kadokave, neli video kelang verver abangphu bangphi, do-an aphanta, choningrilo la video abang share iktha lapen la neli channel along, kelang milang pulote, nanglitum, channel abang subscribe tha. Lasi, Karbi Anglong do-an, Karbi arat do-an aphanta, neli ahin pen dumi thangme kardom.